Bonjour à tous, mioyo yenu bonsu. Je tiens à vous remercier pour toute votre attention concernant les cours de Tshiluba Express. Ndi nganji kunuela bonsu tuasakidila bua ntema inudi nayi ku malongesha etu a Tshiluba tshia lukasa. Tshiluba Express, le 17e leçon. Tshiluba tshia lukasa, dilongesha dia 16. Boire et manger. Kudia ne kunua. Viens dresser la table pour manger. Luaku ulongolola mesa bua kudia. La table contient 8 chaises. Mesa adi ne nkuasa muanda mukulu. Mets 8 assiettes sur la table. Teka malongu muanda mukulu ku mesa. 3 bouteilles d'eau à boire. Milangi isatu ya mayi a kunua. Le bassin avec de l'eau pour se laver les mains. Dilongu ne mayi a kowa bianza. 8 verres à eau. Makopu muanda mukulu a kunua nawu mayi. Nous mangeons les bidias avec le feuille de manioc et du poulet braisé. Tudi tudia bidia ni matamba ne munyinyi wa nzolu mosha. Bon appétit, Didier Dilenga. Moi, j'ai terminé de manger. Merci, maman. Mema ngajikiji kudia. Twasakidila mamu. Papa, je peux quitter la table? Tatu, ndi mua kumbuka ku mesa anyi? Attends que nous terminions tous de manger. Anji indila tuetu bonsu tujikija kudia. Papa, je peux quitter la table maintenant. Tatu, ndi mua kumbuka ku mesa mpindieu anyi? Oui, maintenant tu peux quitter la table. Mpindieu udi mua kumbuka ku mesa. Merci papa. Twasakidila tatu. Ndi ngambulula. Boire et manger. Kudia ne kunua. Viens dresser la table pour manger. Luaku ulongolola mesa bua kudia. La table contient 8 chaises. Mesa adi ne nkuasa muanda mukulu. Mets 8 assiettes sur la table. Teka malongu muanda mukulu ku mesa. 3 bouteilles d'eau à boire. Milangi isatu ya mayi a kunua. Le bassin avec de l'eau pour se laver les mains. Dilongu ne mayi a kowa ku bianza. 8 verres à eau. Makopu muanda mukulu a kunua nawu mayi. Nous mangeons les bidias avec le feuille de manioc et du poulet braisé. Tudi tudia bidia ne matamba ne munyinyi wa nzolu mosha. Bon appétit, Didier Dilenga. Moi, j'ai terminé de manger. Maman, merci. Mema ngajikiji kudia. Twasakidila mamu. Papa, Je peux quitter la table? Tatu, ndi mua kumbuka ku mesa anyi? Attends que nous terminions tous de manger. Anji indila tuetu bonsu tujikija kudia. Papa, je peux quitter la table maintenant? Tatu, ndi mua kumbuka ku mesa mpindieu anyi? Oui, tu peux quitter la table. Eyo, udi mua kumbuka ku mesa. Merci papa. Tuasakidila tatu. Aujourd'hui, on termine par ici. Lelo tuajikijidi apa. N'oubliez pas de vous abonner sur YouTube. Tshiluba Express Ndaya Anastasie. Kanupu muoyi bua kudifundisha ku YouTube Tshiluba tshia lukasa Ndaya Anastasie. Nuashala bimpa. Mema wenu Mamu Ndaya. Tufunda mikanda ya libuchila lya malu Tega mafuku alibolesha lya myanda Bibaka bibumba bya chimanyilu cha byenza. Yoyi.